Srangsal horo PB11BN5655 marini khungsa truck malkhungo manjakha 2177 kg sidi kwran. Patibungo truck malkhungni driver tei assistant no romkha Teliamura thanani police. Romjaknai rok wngkha Rakesh Kumar tei Saurabh. Romjakmani sidini hatio hati do 2 crore ni slaibo kwbang wngnai. Haino hai naka point o vehicle checking o achugwi kaham manmari mankha traffic police tei Teliamura thanani police. Srangsa horo Agartala bwkhakni phainai PB11BN5655 marini khungsa truck malkhungo manjakha 2177 kg sidi kwran. Patimungo truck malkhungni driver tei assistant no romkha Teliamura thanani police. Romjaknai rok wngkha Rakesh Kumar tei Saurabh. Romjakmani sidini hatio hati dor 2 crore ni slaibo kwbang wngnai. Koktwmao saimanjakha srangsal sarigo traffic police ni ASI Somit Debbarma tei ASI Indrajit Debbarma ni twidulmung bai Teliamura ni Hawaibari amchaio vehicle checking o achukmani traffic police ni adongrok. Abo hai jorano Agartala bwkhakni phaimani PB11BN5655 marini khungsa truck malkhung. Truck malkhungo dajak wani gura. Phiyaba truck malkhung bisingo chaitugwi naitukmani yagulo malkhung bisingo huijak mankha kwbangma marini sidi kwran. Truck malkhungo sidi kwran manjakmani koktwma mankheno Teliamura thanani phai sokphaikha Teliamura bwkhasteni SDPO Sonacharan Jamatia tei Khowai hangkhorni SP Bhanupada Chakraborty. Paithago malkhungo manjakmani joto sidi kwranno sumani yagulo sawi mankha, bebagwi sidi kwran tongo 2177 kg. Patibungo truck malkhungni driver tei assistant no romkha Teliamura thanani police. Romjaknai rok wngkha Rakesh Kumar tei Saurabh. Romjakmani sidini hatio hati dor 2 crore ni slaibo kwbang wngnai hwnwi sakha Khowai hangkhorni SP Bhanupada Chakraborty. Aaj chwng traffic police ebong Teliamura PS যৌথভাবে হাওয়াইবাড়ি নাকা পয়েন্টে ভেহিকেল চেকিং করছিল। সেই সময় PB11BN5655 এই 12 চাকার গাড়িটা আসে হাওয়াইবাড়ি নাকা পয়েন্টে। এই গাড়িটাকে চেকিং করা হয়, বাঁশের লোড ছিল গাড়িতে। এই চেকিংয়ের সময় গাড়ি থেকে 2177 কেজি গাঁজা পাওয়া যায়, যেগুলি 167 প্যাকেটের মধ্যে ছিল। এই গাড়ি থেকে দুজনকে পাওয়া যায়, রাকেশ কুমার আর সন্তোষ পণ্ডিত, তাদের দুজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। মালগুলি আগরতলা দিকের থেকে আসছিল, তাদেরকে ইন্টারোগেশন করা হবে, কোথা থেকে আসছিল সেটা আমরা বের করার চেষ্টা করব। স্যার, বাজার মূল্য কত হবে এই? 2 কোটি টাকার উপর আছে। হ্যাঁ? 2 কোটি টাকার উপরে। যাদেরকে আটক করেছে তাদের নাম কি? এই যে বললাম, রাকেশ কুমার ড্রাইভার, আর অ্যাসিস্ট্যান্ট ছিল সৌরভ পণ্ডিত। Borokni sakao NDPS Act kerongo FIR naharwi patimungno chaitogwi naitukmungo ongkhorkha Teliamura thanani police. Thangrong salo borokno Khowai hangkhor dorbar nogo tisanai police. কিতা? Duty master আগত। ফুট। ফিডা, তোর কোনখানে? ফিডা মোরা খাইস। Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.